Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазушыларым. Біліп жүремін, жазыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұратын. Подписаться деп тұрады осы видеоның астында. Сіз подписаться деген кнопканы бассаңыз, сіз біліп жүремінге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымды қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Егер сіз группа создайте етіп, бір себептенмен аккаунтыңызды байқамай өшіріп алып, на номер сізде болмай қалса, онда амал жоқ. Ол группаға өзіңіз қайта кіру керексіз, өзіңіз жаңадан аккаунт ашуыңыз керек. Неде болса, өз телефон номеріңіз бірге жүру керек Telegram-да тіркеген. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Үстіне басамыз, әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады, оннан 5-6-аудан асат себебі. Әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.